SANBC Savane Télévision getba fãa zã n kɛ pɩ ne woto wakat tɩ d kibeoog ne moor wakat la wotone tɩ d na n dɩk n taas yãmb d kibeoog zuraada la wotone a yɛsa nanamsa a tãabo sẽn seg taab Nigɛre a zĩnd n na n ges b sẽn na n tʋm ne taab to-to wã wogd kaane nin-buiidã kõ tab tagsgã zugo wilgame tɩ b ratame tɩ nanamsã fãoog t'a pãnga sɩ tõog n tʋme tɩ tẽmsã a yiib tẽmsã a tãabã tõoge n yidgi d kibeoogã pʋgẽ d na wa tɩ rɩka vẽenem beene n taas yãmba d kibeoogã pʋgẽ me d na n wilgame tɩ Fondation Pateo tʋmd n taare ne pak n taase sẽn yit Suisse zamaana b naaga taab n yɩ sebr woto tɩ seb kãngã pʋgẽ yãmb na n yãndame sã ne nin-kãngã soaba sẽn be fondation kãngã taoor sẽn tʋm bũmb ninga sẽn kɛɛd ne sẽebã wɛɛngẽ d kibeoogã pʋgẽ d na wa tɩ rɩka vẽenem n taas yãmba. Y barkam SANBC Savane Télévision getba fãa zã n kɛ peed kibeoog zuraada sẽn na taasd yãmba a wegsg na n kell yɩ zĩ-kãngã bala tɩ d na n wilgame tɩ ayɛsa nanamsa a tãabã zĩnda ne taabã yãme Niger tẽngã pʋgẽ n sõs ne taaba sõsga yaa tɩ b ges b na n maana wãna b n na n tʋm ne taab to-to la ninga tɩ tẽmsa a tãabã tõog n yidg n kell n kẽng taoore nanamsã sẽn zĩnd ne taab wotone tɩ ka nugu nuk kaset n wilgde tẽmsa a tãabo sẽn sɩd na n fãoog taaba la b sẽn na n tʋm ne taaba to-to la ninga zĩ-kãng me b le wilgame tɩ b na n luglga bãnke tɩ tõog n yãage nug tʋʋma rãmba toandbã n leb n paas ne lɛɛbdba b tʋʋmdã pʋgẽ sẽn na yel n tɩ tʋʋmã tõog n kẽng taoore la b leb n ges tɩ tẽn-tẽmsã a tãabã pʋgẽ sã wa n tɩ tara zu-lɛɛga sẽn kẽed ne wala moen wɛɛng n be b tõe n lʋka sãoogo t'a tʋʋmã tõog n kẽng taoore la a gɩsmɛ la rabo wata zug n na n gɩdẽ n kõdo. Tẽmsã tãabã taoor dãmb sẽn wingd wotone wã yaa b nu-tikr ning sẽn wingdi tɩ Mali, Niger ne Burkina Faso lebga confédération wã. Confédération yaa tẽms buud toɛ-toɛ sẽn soob mense n naagd taab n na n tʋme tɩ b sẽn na n naag taab wɛɛng ninsba wa yaa vẽenega nuk tikrã pʋga. Colonel Assimi Goïta, général Abdourahamane Tiani ni capitaine Ibrahim Traoré yãka yam tɩ yaa bɛɛl la vẽense sik ka be tɩ pa na n leb n lebe CEDEAO wã sulb pʋgẽ. Nuk tikrã pʋgẽ wilga vẽenega tɩ b yiisa b meng fase n bas sul-kãngã n na n gãd taaba n zab ne tãnsoab n wẽnsa akɩɩka tɩ gãremara ka be la b modge tɩ tẽmsã nin-buiidã gãd taaba. B yãka yam n na n wã ne ligd roogo sẽn yaa Banque d'investissement n na n sõngd toandba, lɛɛbdba, ligd baoodba, nug tʋʋm rãmba tɩ b paam sɩlfã tã n tʋm ne n na yɩ tɩ ligdã sẽegd zamaanã pʋga. B leb n yãka yam n na n ning ligd koglengo, Fonds de stabilisation, na yɩ tɩ tẽmsã arzɛka sẽn wat n kɩl zĩig ninga wã bɩ yʋʋmda moẽnda sẽn wat n kɩl zĩig ninga wã bɩ b tõe n tall ligd koglem kãnga n dems remse. B leb n kẽnga taoor n tɩ n wilgi tɩ bãmb yãka yam tɩ yaa sẽn na n sõng nin-buiidã fãa tɩ b vɩɩmã yɩ noogo n sɩng ne yõ-koglg la tẽmsã gũubu n tɛg n tãag korengo ro-gãase ko-yɩlg n paam yũ laafɩ b na n gesame b pa na n bas baa yembr poorẽ ye. B wilgame tɩ kom-bi-biisã la pagba tʋʋma kʋremda la rog n mika yĩn wʋsgrã nug tʋʋmã zãmsgo b na n dɩka fãa n ning sʋka la b wilgi tɩ b minis nins b sẽn get b kiba wã sẽegr yella b maan tɔtɔ n yẽ taaba n yiis kiba sẽegr yam n na yɩ tɩ kiba wã ra yɩ yaare AES soolmã pʋgẽ ye. B yeelame tɩ b n dɛg n koosb n tɩ yɩɩda yaa b n modg tɩ buudã goamã nin-buiidã gãde la b sẽegba b tʋm ne kiba kɩ tɩ b rot sẽn yaa leta wã n so la b tʋm ne kiba kɩ tɩ b rot sẽn so b mense. B wilgame tɩ b yãka Mali tẽngã taoor soaba Colonel Assimi Goïta tɩ b na n yɩ AES taoor soaba yʋʋm kãngã rat n yetɩ yʋʋm yɛng pʋgẽ tɩ b na wa n ges poorẽ. B wilgame tɩ député rãmbã n na n tigs taab pipi n yaa AES tẽmsã tãabã député rãmbã yaa Burkina Faso la b na n zĩnd la b wilg tɩ 2025 a yʋʋmda sẽn watã tẽmsã tãabã nanamsã na n leb n yẽ taaba. Nanamsa a tãabã ne taab sẽn sõs ne taab Niger loogr poore capitaine Ibrahim Traoré lebgame n na n kẽ Burkina Faso kaane la mikame tɩ neb yaa tuska tɛgse sẽn da be sora noor wotone la sɩlg yir yagende n na n deeg b ne sũ-noogre tɩ nin-bãmbã wilgame tɩ nanamsã a tãabã n tog n tʋm bũmb ninga a yaa bũmb sẽn noom bãmb sũure la b sẽn tʋm bũmb ninga me a yaa bũmb sẽn na n kɩte tɩ b tẽmsã yɩɩd n kẽng taoore a Sidiki Kabre bãmb zĩnd be maan kaseto. Ad yaa zãma kõn bãng n sõde n yi woto ne na gũb tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré sẽn kẽng Niger sẽn tʋm ne AES nanamsã tigsga n lebg n wa tõ rɩl yaa zabr wakata nins n wa loog minit piig ne zaka la b na n siga sɩlg yir sũ-noogo n kõ sã ne kom-bi-biisã pagb la rab sẽn yi wotone. N gũud b naaba. Tõnd n yãk yamã n na n yɩ sɛga wã la d tɩ ãdem-biigã beelame yaa fo sã n sẽb zũmbr yaa n sã wɛrb n gilg raatb sã n pa wĩndg koaka fo lokdame n degle tʋʋm sõngo fo sã n tʋmne tɩ nebã me sã n pʋgd n pẽgda la b encouragede wilgdame tɩ fo tʋʋm na n wʋm biisi la wilgame tɩ capitaine na sẽn wa wã a sɩd waa nin-buiidã yĩnga n wa Afrik yĩnga yaa rẽ n so tɩ tõnd sũurã noom ne t'a sẽn maan zɛs buud fãa gilli tõnd n wilg rãmba tɩ tõnd beene. Ibrahim Traoré voyage me kẽng Niger n lebgd rũnnã tɩ yaa sũ-noog n kõ tõndo ne goam la ninsã sẽn tʋg n yiis Niger tɩ yãmb na n yaame tɩ bɛɛb n da be kiremsã n dag n tar sãmse tɩ wẽnda wa b rag n dat sãnd ra sãnd b goamã tõe n décourage naaba la mikame naab n tɩ yiis koɛɛs la ninga beene wã bɛɛbã leer ka ra woto wa lebga yaadbã la baood n na n bũmba donc yaa sũ-noog n kõ Burkina Faso nin-buiidã fãa gill kɛpe tɩ rũndã raar menga n da kib n vʋya meng sã n da tõe n yiki b na n yik tɩ tõnd na a taab n seg n camarade capitaine Ibrahim Traoré n wilg tõnd sũ-noogã n be ne a neng la ninga. Tɩ tõnd sũurã nooma nebã neb sẽn zẽk b karga tẽmsã tãabã naabã rãmbã yãk b yam yãkra zẽk b karga na n yek taab n zĩnd n sõs rogem sõs ma biir sõsga yaa Burkina AES sõsga yaa Burkina b na n maana wãna tõog fãa tõnd n yi ninsaab wẽensa yembrã pʋga wala tõnd sũur yaa noog neb sẽn kẽng tɩ maan yel nina wã. Capitaine Ibrahim Traoré sẽn kẽng Niger yaa me tɩ yaa sẽn tũud ne sul-kẽeng ninga Burkina Faso, Mali la Niger sẽm na a taab n maan sul-kẽeng ninga tɩ boonne tɩ Alliance des États du Sahel koɛ-koɛ AES sẽn na yɩl n gese tẽmsã tãabã zãab wɛɛngẽ. A nanamsa sẽn be AES pʋgẽ sẽn seg taab Niger wotone wã a nooma tõndo la goam nins b wã tog yiisã pʋgẽ wã a yaa bũmb sẽn ket n noom tõndo yaa wagdg nin-buiidã Savane Media sẽn pẽneg wotone la b rãmb togs yã la wilgame tɩ bãmb raabã sẽn tɩ yɩɩda b ratame tɩ nanamsã a taabã sɩ-tõoge n del taab wotone la b kell n tʋm ne taabã sẽn na n yɩlẽ tɩ tẽmsã tõog n yitgi n kẽng taoore. A Gemila saoodg n pa ne Sidiki Kabré yaa bãmb n pẽnegba bɩ d kelg b koeesã b sẽn kõba. Ba me yɩgd yã taab n sɛo bala ba me gom wʋm taabã yaa sẽd nin-buiidã me segd kẽ yaa m noor beene la bãmb deng wʋm taabã n yɩɩd nin-buiidã tõnd nengẽ wã tõnd yaa tõnd me gom bal ka ye bãmba wʋm taab sɛ yella fãa manegem tõnd na nin-buiidã la poenne wã ned fãa me yaa yi n goma sẽn dat la bãmba wʋm taab tɩ tẽngã gãan bãane ka yɛla wʋsg tɩ segd manegr wɛ bɩ yaa sã n gãan bãane tɩ maneg tɩ rɩtã me bee tɩ nebã tɩ n paam dɩ bala zẽn sã me sũur yaa noog la wẽna kõ pãng ne keelem bala tɩ b tõog zã naamã ba naamã fo ne wã naamã sõngra woto bala tõnd me doosa tɛka wẽna zem b taaba wẽna kõ pãnga t'a tʋma wẽnnaam datã tɩ lib-librã zĩnd beene ye nan le wa rɛɛg soaba me la tʋm wa segda bala tɩ b taab n tʋme. En tout cas tõnd me yẽeme en tout cas tẽngã naaba Burkina Faso naaba capitaine Ibrahim Traoré sɩd yiika n sɩd dig yãme soolmẽ wã tɩ yaa nanamsã pipi sɛka nanamsã tãabã n na n sɛg t'a pipi la wotone la b sɛga taaba tõnd sɩd gesame d sũur yɩ noogo b sɛka pʋgẽ me b le wilgame tɩ AES taoor soaba na n yɛ Assimi Goïta la tõnd daaba bala tõnd daaba tõnd datame tɩ nanamsã tãabã sɩd gab taa kẽnkẽ na yɩle tɩ tẽmsã tãaba laafɩ lebg wa kẽ tẽmsã tãaba. Wala d pẽgame tõnd nan ka yãnd na-kãngã buuda ye et puis tõnd dog tɛga tõnd meng nan ka yãnd na-kãngã buuda zaam n sɛgb ne b sɛg yã wã meng tõnd nan ka yã yã wã buuda tõnd n bõo wẽnna woto meng zoe sɛkame tõnd ka le n bao tɩ ned meng le na n paase et puis ka taab sõma meng woto meng zoe sɛkame a sota sã zẽmd taaba ne pɩrãmbã zẽmd taab bala la b gat taab bala tɩ na zemsem. Mam tẽedame tɩ b segbã yɩ vraiment yɩ segbã yɩ sɛg sõngo parce que sãn getẽ jeunesse fãa ra rata tɩ sɛg kãngã tɩ paam n gese yaa de façon concrète yaa bõor la b rat n maane, c'est à dire na-kẽndrã tɩ paam yãk na-kẽndr mam ne taaba n paam tɩ tẽmsã taaba na taab n paam na-kẽndrã yembre. B ket n kelgd jeunesse bala parce que yaa jeunesse quoi qu'on dit baa yaa jeunesse n kɩ tɩ b tõog n wa wa bɩ naamã zugu b ket n kelgd jeunesse n paam n kẽng toore. Tõnd yaa pʋgẽ tʋʋmdã yaa sõma tõnd kota wẽnnaam bala tɩ b tẽeg tɩrg ne taaba tẽeg tɩrgã bala yella wẽnna kɩ tɩ b zeme taaba n tõog n tʋm tʋʋm ninga b n data wẽnna kɩ tɩ b ra yɩ taab poorẽ Burkina bɛɛmã Maliyãmã. Niger rãmbã fãa na pẽgame. Wala donc wẽnna kõ b tõog tɩ b tõog n tʋme. Wẽnnaam sõng tɩ bãmb dag n yãk tɩ ned fãa na n maana yʋʋm yãnga tɩ b na n ges ãnda tãnda wã koa. Donc kota wẽnnaam tɩ yẽ me sãn dee yʋʋmdã pʋgẽ yẽ me tʋmdã sã yaa sõma bala tõe a kell n appuyer lame tɩ b le ket tʋʋmdã kenda kẽngr bala n sɩng ne tʋʋm ninga tɩ tãag sɩng zaamã tɛka tõnd bee nebã dũniyã la beoog tɛka. La wẽnnaam sã wa maan tɩ tʋʋmdã me sã tʋʋmdã yaa sõma b leoog n wa rɩd la zĩigu. AES pagba sulla bãmb wẽeda no-pak ne bõe-ninga nanamsa a taabã sẽn maan bõe-ninga yãme Niger tẽngã pʋgẽ. A wilgame tɩ b sẽn wilgi tɩ b na n fõoga taab woto ne sɩ tõog n tʋma a yaa bũmb sẽn noome tẽmsã a tãabã nin-buiidã fãa zãnga. La pagba wilgame tɩ b ratame tɩ b tẽ pagba yell n kẽesba tɩ b ne yaa pʋsẽ tɩ b tõog n naag n tʋme tɩ zamaanã tõoge n kell n me n kẽng taoore. Sã ne AES pagba sulla sẽn be Burkina Faso kaane a seta arrivé bãmb yaa b taoor soaba tɩ boond t'a mama panafricaine bãmb zẽkda koɛɛga tɩ b na taaga Fati Sankara sẽn pẽnegba. Tõnd sũ-noog ninga tõnd sẽn be wã sũ-noogã menga wʋsg tõnd sã n gomd na wa yõsame tɩ bõe tɩ bala b yãnd taabã b yeelame tɩ confédération wã zoe n ningame meng na yaa tʋʋm mosã wakate tɩ b na n zĩnige. Donc b sã n ning yõ wã yaa usine dãmbã la n zoe n sɩng construire la teedã fãa la sẽn sɩng la yaa nasaar wã bãng bala nasaar ninga sã n da wat n piida tõndã la b exploite tõndã tɩ b bãng bala tɩ place ka le be ka ye b place sã n beeme yaa wa zĩndi sur la table tɩ lebg n négocier accord dãmbã tɩ b zems taab tɩ b tʋme. Tõnd sũurã nooma neba tɩ bala tõnd datame tɩ franc CFA wã yella tɩ b maan tao-tao n yiis monnaie wã tɩ tõnd yãgdame tõnd yãgda wʋsgo peuple yãgdame. Confédération wã na n zãaga zĩiga ka tar limite menga ye. Tõnd dat n yeelame n yeel tõnd gouvernement rãmbã tãabã tõnd état rãmbã tãabã président rãmbã tãabã tɩ b gese n ning pagba wʋsgo tɩ pagba zoet nimbãaneg n yɩɩd bũmba fãa pagba b sã n ning pagba pos rãmb wʋsgo pagba na n tʋmame. Tõnd sẽn data tõnd datame tɩ b ning ges pagba yel-sõma tɩ pagba paam n kẽ tʋʋma n paame tɩ développement wã wallay tɩ kamba paam tʋʋma tɩ bõod sã sẽn be beene n be luta pʋgã n yãagd tõnd tẽngã révolution wã a tãabã tɩ b ning b tɩ paam n tʋme tɩ pagã sãn be zĩig ninga bala tɩ zĩ-kãngã ka tõe n ka kẽng taoor ye. D kibã wã kẽngda taoore tɩ d na wilgame tɩ AES nanam sẽn zĩnd ne taab Niger tẽngã pʋgẽ a yi zaam n bala kell n yɩ wakat kãng me la CEDEAO tigsga na n tõog n maane sã n yaa ne Abuja Nigeria soolmã wotone yaa tigsg 95 soabla wotone CEDEAO wã nanam sẽn zĩnd ne taaba n na n sõs ne taab zĩ-kãngã. La sõsgã pʋgẽ b yãka Senegal tẽngã naaba Bassirou Diomaye Faye leb n paa ne tog tẽngã naaba Faure Gnassingbé tɩ yaa bãmb b yiibã la b yãk n wotone tɩ b na n yɩ neb sẽn na n yɩ yẽsdba n zĩndi CEDEAO wã sʋka ne AES sʋka. La CEDEAO nanamsã sẽn zĩnd ne taabã b leb n zẽka koɛɛ zĩ-kãngã b wilgame tɩ AES tẽmsã tãabã wẽ n yi wã sã n sɩd yɩ bũmbu n yɩ vẽeneg zãng tɩ b pa na n lebg n wa yaa tɩ b bãnge tɩ tẽmsã tãabã nin-buiidã b tõeme n wa kodsã ne visa rãmba n yaool n tõe n zẽk b noor kẽnge CEDEAO tẽmsã taabã pʋgẽ. Sã n yɩ ne zĩ-kãng me b leb n wilgame tɩ rẽ sãn le yɩ vẽeneg me bãnge tɩ yãaga toor-toor b n da yãaga tẽmsã taabã tɩ tõe n ta milliard kʋbtã yaa CFA ligdã b na n wa kongame sã ne yãagr bãmb me. D kibã wã ket n kẽngda taoore tɩ d na n wilgame tɩ maître Guy Hervé Kam nin-kãngã ne soaba b tõe n wa paama yɛnga nin-kãngã me leb n tõe n wilgame tɩ b yaa coordinateur n be sã n yaa ne mouvement sãnsa taoor wotone nin-kãngã ne soab tõe n wa paama b zakã ka la kaan n bala tɩ yaa koɛɛgd sẽn paam sẽn tũ ne chambre de contrôle la n be tribunal militaire n tigim dũnna wotone wogdɔ kaane sã neb sẽn sigm taabã pʋgẽ wotone yaa tɩ maître Guy Hervé Kam sõngdbã b sẽn boond tɩ avocat rãmbã ra talla kosg n kose tɩ b na n sulg n gese yaa kos-kãng pʋgẽ la b kõ sor n wilgdẽ tɩ b yiis nin-kãngã soab wotone sã n yaa ne avocat rãmbã ra zoe zẽka koɛɛ bal n wilgi tɩ neda yõkre a pa tũ la laoowã sẽn gãneg bũmb la ninga wã ye. La d sẽn mi bala yaa tɩ chambre de contrôle la sẽn be tribunal militaire pʋgẽ wã sẽn kõ sor n yet tɩ b yiis nin-kãngã soaba wilgame bala tɩ b yaool n yɩa neda sari wa rãmb sẽn ket n segda n pʋgdẽ n getba. D kibeo ne kẽngã tao tɩ d na n wilgame tɩ tigim roogã paama mõ-pɛɛr paala sẽn ta b pisi tɩ b na n moone Wẽnnaam koɛɛgã yɩ sibrã sẽn loogã sẽn tũ ne mensmã n kʋʋ pʋgã la b tõog yã n na n kell n pidsi b prêtre tõogo zĩ-kãngã wotone yaa tigim roogã ba Monseigneur Prosper Kontibo yaa bãmb n litaoore tɩ tʋʋmdã na n tõoge n maane tʋm n taga Amer Joel Compaoré wata zug n na n kõ tõnd vẽenem. Adab sõora yaa bãmb pisi sẽn yaa Krista mõ-pɛɛr paalse piig la a yembrã yɩ wogdg diosɛɛdã pʋgẽ tɩ bãmb b wɛ wa yit mõ-pɛɛr dãmb sula taaba mõ-pɛɛr bãmba b sẽn deeg b prɛtr tõogre b rɩkda b vɩɩmã zãnga n na n kõ tigengu la b yãa Kirist tẽedbã tɩ b tõog n vɩgnd b tẽemã vɩɩm neere b sẽn deeg kũun kãsenga loogr poore yaa sino kãsenga n be ne bãmba tɩ b lagmã zẽgsd koeese a labe Nicolas Kafando n gom ne tõndo. Yaa sɩda rũnnã tõnd paama kũun kãsenga prɛtr naam la a tõog kũuni tɩ d pʋʋsd Wẽnd barka la d wilgd d Wẽnde d sũ-noogo la buudã zãnga d sũ-noogo tõnd talla saagre hal sẽn ta yʋʋm piiga bɩ yʋʋmã wɛ wotone saagre n dat n dɩkd vɩɩmã zãng n kõ Wẽnde n bõosdẽ tɩ b d sake n dee tõnd vɩɩmã tɩ a yɩ bãmb soolem zãnga ade rũnnã yaa sũ-noogo tɩ bõe Wẽnd sẽn pʋlem tõnd bũmb ninga wã la tõnd sũurã sẽn da rat bũmb ninga wã taasame tɩ d pʋʋsd Wẽnd barka b maan neerã ne tõnd yĩnga. La mõ-pɛɛr bãmba sũur sã n noome yaa tɩ sũ-noog sẽn tɩ yɩɩda yaa tigingã roob ba sẽn yaa Monseigneur Prosper Kontibo bɩ d kelg ba. Yaa ne sũ-noogo tɩ bala d sẽn paam pɛt dãmb bãmb pisi wã a tẽeda tõnd tẽeb tʋm-tʋmdba tõnd sẽn pʋʋsd n kotẽ wã d sẽn paam bũmb ninga la m dat n wilgame tɩ ka wogdg bala n paam prɛt dãmba diosɛs rãmbã taabã me paama prɛt dãmb sõor ka tɛgre yaa rẽ ne tɩ naad n pʋʋsd Wẽnnaam bark kũun-kãngã yĩnga. Kell n yɩ wakat me tɩ Monseigneur Prosper Kontibo na n dɩk sagls buud toor-toore n na n taas mõ-pɛɛr paalsa tɩ b tõog n bãnge mõ-pɛɛr vɩɩm sẽn yaa to-to bɩ d kelg ba. Tʋʋmda ka naana ye prɛt tʋʋmde ka gãn n gũs sʋʋmd ye yaa tʋʋmd yaa toog bala b tog n kõ b mense buudã tog n sõnga buudã b puk Wẽnd nonglem buudã b sõng nin-bãn dãmba b yols sẽn tar fat dãmba prɛt na n modgame n yã buudã sõmblem sor zugu rẽ la m wilg yã tɩ tõnd sã n kɩdem sũ-noogo d sẽn paam prɛt dãmba n kot n tɩ b yɩ sõama buudã me tog n vɩɩnda sõmblem sẽn na n sõng prɛt dãmbã tɩ b vɩɩm yɩ sõama. Mõ-pɛɛr bãmba sẽn yaa bãmb pisi n paam ogr sakdãmbã woto a da yɩ wakat me tigeng sẽn kɩdemde tẽeb tʋm-tʋmdbã yĩnga tẽegre yaa tɩ vẽer yʋʋmdã tigeng katolika na n kɩdemame koe-noogã sẽn wa Burkina Faso a yʋʋm koabg la 15. Tʋʋm noor ninga b sẽn boonde tɩ société immobilière mun SARL ad b leb n pidsa tʋʋmde b sẽn maan kii-kii fãa tɩ kii rasmã yoobe b rɩkda rɩtla n kõt neb nug sẽn pa tat b poorẽ so-kãngã wã yaa kamaana sẽn ta yon kobs nu la tʋʋm no-kãngã taoor soabã Alagi Abdulay saoodg rɩk yã n kõ nebã sẽn pa tar tõogem tʋm n taaga Fati Sankara ba maana kaseto. Le ya zama sabalga le wa Alhaji Abdoulaye Sawadgo sin ya société mun immobilier wa tod sabazakin nande koda tuga rasma yoba wotonuwa la sokanga wa ya kama nyolo sin tabam kobuhnu la Alhaji Abdoulaye Sawadrikia na ton koneble nis nu sin patatu polonwa omingam ti koda bam sin dikidon kot nimbuida wotonuwa atara pangam pas dan ti bam kota ti to dama ma ni soma songoba to ton zam zamawa. Rũnã sɩd yaa naong n kõ tõndo bala tɩ bõe yãmb yãame tɩ nebã sẽn wa le sɩɩsã a tõe n tar neb tus sẽn ta tus 15 bɩ 17 d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam teed tõndo la a teed nebã fãa gilli tɩ b sã n na n wa poorẽ me Wẽnnaam kõ tõogo tɩ d yãaba tɩ yɩ woto tɩ tõnd me maana d sẽn tõe bala zamaana yaa kɛgenga la Wẽnd sẽn kõ tõnd tɛk d yiisame n kõba n na yɩle n yolse d sẽn na n yols b rãmba tɩ bãmb me tɩ paame n pak bẽere n paam n yũ tɩ dũni yaa wotone d la sɩng n maanda bil-bilfu. La ka tat woto ye, nebã sõor ka tat woto ye. Ka re tõnd sẽn sɩng n kõtẽ a yɩɩda yʋʋm pita maa wã a paasa wɩsgo n baasame sãn ka tõnd kos Wẽnnaam la leb n bõos tõnd tẽngã taoor dãmba tɩ b kell n yãagdo tɩ d paam daoodo n tõog n tome. Bala tõnd sã n ka paame, d ka na n paam n kõ d mabi-taasã ye. Nebã yẽ yɩ wogdg zĩis ka tɛkse n na wa ree kooda wotone, bala wilgame tɩ kooda a sõngda bãmb wʋsgo. Kũunã sẽn sɩng tao tɛka mam watame la m paamdame tɩ n doa be na Alaji Abdulaye n na paasa a paoongo. Wẽnna bark alhaji wa yõore, wẽnna woglb yõore, wẽnna barkba b poorẽ wa fãa na n yɩ sõama walla b zãada mooga zãnga n pẽgd b lame. Sũur yaa noog ne Alaji ya wẽnna paasa paoongõ, wẽnna zẽka zug n gãnega bɛɛba, wẽnna paasa a baoobã barkɛ. Wẽnna paasa pãnga, wẽnna ning barka n wogl b yõorã, n wogl tõnd me yõore ned kambã tɩ tõnd me wat n deesdẽ kẽnd n dɩtẽ tɩ sã sɩda tõnd ka tar noor n pʋʋsd ye sã ka rasmaan naabã. Pa nin-buiidã bal n pẽgda Laji Abdulayi Sawadg tʋʋmda ye. Arrondissement pila yembrã taoor dãmba bãmb wilgame tɩ société Moon SARL la taoor saba Alaji Abdulayi Sawadgo b tʋmda tʋʋm wʋsgo n sõngd bãmb arrondissement wã. D kelga Asami Compaoré tɩ yaa bãmb n wa arrondissement 11 a taoor sab yʋʋr yĩnga. Yaa Burkinabé rãmba, yaa Nigérien rãmba, yaa Mali fãa naaga taa beene ka Burkina bal ye. Donc vraiment tõnd pʋʋra la a gi barka tɩ wẽna kõb yɩ woko, wẽna kõb keelem la ka rẽ bal la b maan ye. B maana yel-wʋsg arrondissement pʋga, b ninga goudron n pʋɩ neb rũnã tɩ bee sã vẽeg tɩ b rãmbã tar gomd n tar gomde. B maana école tɩ école kãnga karen-biis n kẽedbe hal tɩ wakat ninga b ka tar wa kɩr na yao ye la b zĩndame tɩ karem baase. B maana teerẽ tɩ kambã beene n zãmsd bal tõobo n na wa rɩk tõnd tala yʋʋre n taag tɩ yẽ fãa laagi la tɩ b tʋʋmdã menga sã sɩda yaa ning doa bala yaa d pʋʋs bark bala tɩ wẽna kõb yẽ woko, wẽna bark baoobã tɩ b ket n sõngd ãmb biisã. Dɩl sɛk le rɩkame kuir rasmã yoob sẽn wate t'a Laji Abdulayi Sawadg na le rɩk koodo n taas neb la nin-nug sẽn pa tat poorẽ wã rãmba. Emana tʋʋm noorã rɩka bãngr n kõ neb sẽn tar ne pistã la a yoobe tɩ bãng futa wãabo la sẽebo b maana b sẽn boond tɩ sogtɩ wã ad yaa promotion pisi la a wɛɛn soaba la wotone d tʋmd n taaga pa kɩs bãmb rɛm wɩdraoogo bãmba na kaseto a sola sawadgo n na n kom koeesã n kõ tõndo. Ad centre Emana formation professionnelle sẽn dɩk yʋʋmã tãabo n kõ karen-bi-kãensã sõor na maan bãmb pistã la a yooba bãngrã b bãngame hal n sek b tõe n sẽ futu a bugs buud toɛ-toɛya sẽn yɩ futa magbo a wãabo n tɩ tõka sẽebo sẽn toa neng ning fãa. Karen-bi-kãensã sẽn yaa centre Emana formation professionnelle la vũk pisi la a waen dãmbã mi ya rẽ fãa. Dɩl ne centre taoor soaba bãmb sũur yaa noogo ne bãmb me sẽn leb n tõog n maan bũn ninga n kõ karen-biisã woto wã. Mam sũur yaa noog zaabr woto b sõm fãa sẽn yɩʋgã nebã fãa pẽga b tʋʋmda ne noomã maam wʋsg n yɩɩda bõn saam dãmb yaa b sɩdb rãmb sẽn tall b koamã wat b wa zãmsame m tẽed bãmb me sũur da yɩ noogo me wakat ninga neb yaa zu-noogo tɩ fo paam koamba sẽn dat tɩ tʋʋmdã n zãmse. Fo sã paam koam sẽn dat tʋʋm neb sẽn dat tʋʋmdã n zãmse zãmsgã meng lebgda nana oe la kẽer n be be tɩ yaa yõgb koe. Donc rẽ yĩnga tʋka élève sõm sẽn zĩnd b sʋka tɩ tak taaba n tõog n maan tʋʋm sõngo. T'a sug n nooma Denis Zoma sẽn yaa pag sẽn tar sẽn ta koamba tãabo sẽn le yaa zãms kãngã vũk pisi la a waen dãmbã fãa sʋk kãsema zẽk koɛɛga. Yʋʋmã tãab zãmsg loogr poore yaa Wẽnd bark pʋʋsgo, Wẽnd bark pʋʋsgo vɩɩmã kũunã yĩnga b nonglmã la b nimbãan-zoeerã kũunã yĩnga. B leb n pʋʋsda Wẽnnaam barka tõnd ba wa Monsieur Nanema sẽn dɩk b bãngrã n na n pʋɩ ne nin-buiidã Burkina nin-buiidã fãa sẽn na n yelẽ tɩ kambã sẽn na n zãms nug-tʋʋmdã bɩ b paam n dɩ a yõodo tɩ tõnd tẽngã yʋʋra kẽng taoore. Mam pʋʋsda karen-saam-dãmbã barka b sẽn yãag tõndo première année, deuxième année tɩ tãag troisième année barka bãmb sẽn dɩk b weere n bas b vɩʋʋgã fãa n na n pʋɩ tõnd ne bãngrã. Wẽnna ning b barka, wẽnna wogl b yõore, wẽnna kõ b kʋʋlemda saare b yetɩ bʋʋg sã n paam taab n dɩ bɩ a pʋʋsbg barka bee noaagã sã n kelme tõnd n pʋʋsd barka. B sẽn maan bũmb ning n kõ tõnd la ninsaal yaa wɛ n ka tar piiga kell n tũnugda yãmb mikrã wã ka na n kos karen-saam-dãmbã fãa sugri yʋʋmã tãabã pʋgẽ tõnd sẽn wa n gome bɩ d manesem sẽn pa tab raabo d koto b la sugri. Dɩl Emana Formation Professionnelle Centre rõna karengã sẽn paga kʋlem wotone wã b zoe n leb n paka kʋlemsã taaba tɩ karen-biisã gond b yoya tɩ karen-kãng na n yik octobre kiuugã pipi sẽn watã rõanda yʋʋmda. Fondation Pateo naag ne pak n taas sẽn be Suisse tẽngã pʋgẽ ad b gʋlsa livr b sẽn boonde tɩ gafã la sã yaa neb sẽn gʋlsa soabã pʋgẽ yãmb na mika Pateo drɔ tʋʋmã buud toor-toore n sɩnge ne luglg tɛk n tall n tãage rũndã rũndã wotone y na n leb yã neb sẽn kõd kaseto gafã pʋgẽ wotone n wilgda Pateo drɔ tʋʋmã b sẽn lagm n tʋme tʋʋm to-to ninga lagm n kõd kaseto a zug wotone la b yiisa livrã n wilg arzũmã sẽn loogã y tʋmd n taag Ahmed Joël Compaoré bãmb wata zugu. A pate wed rogd boond t'a Pateo sẽn be futã sẽe pʋgẽ na maan yʋʋm 53 woto ad b pak n taasa naada bãmba tɩ b na n yiis sebre n wilg neda vɩɩm sẽn yaa saba b sẽn sɩng b sɩngre al n tãag rũnnã sã ne neda yẽ yaa sũ kãsenga n be ne bãmba tɩ b wilgd n bala tɩ ad bũmb fãa sɩngre ad a pa naana ye a pa tɩ wed raoogo n gom ne tõndo. Tʋʋmda tõnd sẽn tʋʋmdã yaa sẽebã sẽn na n sɩnga pa nana ye n sɩng tʋʋmde fãa dat n zãmsa yɩlame fo menga modg n sɩd kɩs tʋʋmda sɩda wã pa kɩs tʋʋmda sɩda pa tõe n zãmse la zãmsgã yaa bõe zãmsg yaa sẽn na n sɩng fo sẽn pa mi tɩ minig fo tɩ fo maan woto tɩ fo maan woto ne wakat kãngã mosã wã la migrame pa zaalem ne parce que neb fo na min fo la fo na n kẽng ne patron t'a na n wilg fo tʋʋmdã yɩlame tɩ fo menga modg a wilg fo bɩ fo get sõma sẽn pa mi bɩ f sʋka. A paa tɩ wed raoog tɩ boond t'a Pateo kẽnga taoore na n bol kom-bibiisã tɩ b kẽes n meng no-tʋʋmã buud toor-toor fãa pʋgẽ b bee vɩɩmã na yɩ neer yĩnga bɩ d kelg ba. Sã yẽ ne mam tẽedã yẽ lame nebã fãa koambã kom-kɩrsã fãa n be wã beoog tɛka karengã yaa sɩda la b wa n karem n paam diplôme mosã n dɩk n suif laoogẽ pa bũmb tõe n sõng fo la fo wã diplômã poorẽ mosã b weka fo yama tɩ fo togame n zãms tʋʋmdɛ dĩnam tʋʋmdã zãmsgo ne mosã n wat ne wʋla fo menga n na n wa kẽ dũni wã tɩ yaa wʋla nebã waoogd fo me tõe n paam dɩɩb n kõ fo menga la kõ fo rogdbã n pa fo sẽn na n dog neb ninsã. Seb kãnga sẽn wilgda paa tɩ wed raoogo a tʋʋmã sẽn sɩng to-to n tãag rũnnã wã a Margaret Doan yo wa zĩnda tʋʋmdã pʋgẽ na zak n minisr la ninga sẽn geta kʋdemdã yell yʋʋr yĩnga b tũnugrã be n boond kom-bibiisã tɩ b rɩka paa tɩ wed raoog no-kẽnere tẽngã gidgr wɛɛngẽ la sebra ada gʋlsgo al n tãagã yiisgu yaa Suisse tẽngã rãmba n yãaga Pateo n na n maana woto sebra pʋgẽ tɩ yẽ yã kaset dãmba le pas neda tʋʋmdã b pipi tegermã b sẽn sẽ al n tãag rũnnã wã la sebra a da ligda wa tos piiga la y tẽ n paama lame a Pateo butiksã fãa pʋgẽ. Yaa zĩ-kãngã na n tek kibɛ wã pʋʋsɩ la bark yãmb sẽn zẽnd ne tõndã bee wẽn-taasg la a fɩd na n le paama taaba ne kibɛ taab yɛsa.